despedidas suelen ser más emotivas que algunas bienvenidas. Supongo que nos invade un sentimiento de felicidad por lo vivido, de incertidumbre por lo que sigue. Supongo que esas personas que se abrazan más de 30 segundos son capaces de llegar al minuto contenido, pecho a pecho, del lado izquierdo por supuesto, como una dulce reverencia a la vida. Suelen ser así las despedidas porque con las llegadas siempre se sabe que queda tiempo. Se sabe pues con la divina arrogancia inocente de creernos vivos. En cambio, cuando uno se va, el tiempo se parte al medio y cada uno se lleva un pedazo del otro. Es un juego de niños que se te entierran los ojos y ruega que no sean muchos años de distancia para saltar. Aunque sabiéndonos felices y feroces, no nos queda otra que entregar al viento ese papel en blanco y ponerla para hervir. El próximo abrazo se hace solo y se promete a sí mismo que esta vez sí, va a ser mucho más largo.